Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: удмурт егитъёслы тунсыко удмурт рок. Кызьы ортчиз нырысетӥез удмурт рок фестиваль, учком. Луэ-а меда ӟуч пиналъёсты дышетыны удмурт кыллы? Егит дышетӥсь Лилия Кондратьева усьтэ лушкем малпанъёссэ. Пӧрмыны кинлы потэ. Гримъя мастер-класс возьматэ Марина Самсонова. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Егор, монэ туж чебер суреда. Ымдуръёсме Анджелина Джолилэн кадь, нырме Кристина Агилералэн кадь, нош синъёсме Шакиралэн кадь. Ага, мон тонэ озьы суредай ке, тон луод не Вероника Морина, а кыӵе ке но Анжелика Лопесовна. Удмурт рок ӟуч роклэсь бере уг кыльы. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтыны луиз рок крезьгурлы сӥзем «Гурфест» ужрад бере. Та фестиваль нырысьсэ радъяськиз. Нош ог 10 ар талэсь азьвыл удмурт рок крезьгурез сцена вылысь кылыны ик уг луы вал. Кутскон сётӥз «Сайлент Бугор» группа. Уж интыысьтыз вырӟиз. Нырысетӥ фестивальын вить рок-группаос быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Валамон, ваньзы соос пӧртэмесь. Кылсярысь, таиз группа готика шӧмын, нимыз но аспӧртэм. Нош кыскукузы воксё ӟуч рок-кырӟанъёс борды басьтӥськизы. Удмурт кылын но асьсэос ик рок-кырӟанъёс гожъяло вал. Но кытын соосты быдэстыны, учкись-кылзӥсьёсты шедьтыны, юан пус кылдӥз. Табере инты но, дыр но сюриз. Тани как раз сыӵе инты сюриз, кытын можно сое использовать и кырӟаны. Туж умой инты, и перевели кырӟанъёсмес, берыктӥм удмурт кылэ. Озьы ик интерес вань милям поддержать удмурт кылэз но удмурт культураез. Соослы кылдысин зэм но юрттэ, лэся. Тазэ группаез тросэз тодо. Фестивальын фанатъёссыя но адӟиське. «Гаруда» удмурт рок-фолк-метал крезьгурез шудэ. Асьсэ кырӟанъёссэс сяна, удмурт фольклор кырӟанъёсты но рок амалэн быдэсто. Киосазы рок-поскесъёс: барабан, электро но бас-гитараос, отын ик удмурт арган. Соослэн арганзы ӧвӧл, милям вань, соин, наверно. Собере соос ваньзы, шуом, урам дӥсен, а ми сцена дӥсен потэмын. Тани рок шуэмысь, нылъёс но пиос туннэ шудо под сопровождением вокально-инструментального ансамбля, шудо: «А, нати, тон монэ туганэ». Со рок амалэн сётӥське но, со кырӟан, удмурт кырӟан ук со. Кызьы сое быдэстэ калык, азьло амалэн-а, туннэ амалэн-а, ӵуказе амалэн-а, соиз мукет. Котькуд вариантлэн луоз аслаз кылзӥськисез. Малпаськон вань, дальнейшем милям кызьы ке но кылдытыны, дыр, удмурт рок-клуб. Так, как раз таки коллективъёсты, кин кырӟало удмурт кылын. Милям без разницы, коллективын мед шудоз хоть армянин-а, кин ке, ну, национальность, самое главное, концепция, мед кырӟалоз только удмурт кылын. «Гурфест» ужрадын кырӟась котькудӥзлэн рок-группалэн аслаз шӧмыз. Дунъясьёслэн, нош дунъясьёс со учкисьёс, мылкыдзы рок-крезьгур тулкымъёс вылтӥ шумпотонэн поръяз. Монэ, Егор, яркыт буя, чебер мед луом. Маке тынад куронъёсыд туж трос. Сейчас вообще уг суреда. Умой пук. Ох, жади ни. Эн кышка, чебер луод. Главное, удмурт тус. Школаысен мон шуисько вал, ноку но дышетӥсь уг лу шуыса, но малы ке но ачим ик мынӥ филологие. Озьы ик дышетӥсь ӧр аслым быръи. Лилия Кондратьева, Ижкарысь 57 номеро школаысь дышетӥсь. Покчи классысь пиналъёслы удмурт но англи кылъёсъя тодон-валан сётэ 23 арес. Ӟечбуресь, пиналъёс! Кыӵе мылкыдъёсты? Пуксьылэ. Лилия, нош пиналъёс понна Лилия Николаевна. Кык ар ӵоже та школаын егит дышетӥсь покчи классъёсысь пиналъёсты удмурт но англи кылъёсъя тодон-валан сётэ. Ну, яра пиналъёсын вераськыны, соосты дышетыны, кызьы адӟиськод ке пиналъёсын, ужамдэ адӟиськод уже соослэн емышъёс ваемезъя. Вот, кыӵе ке но знаниоссы луо ни, быгато ни вераны англи кылын-а, удмурт кылын-а. Куке мон соосты кутӥ, нырысетӥ классысен ни удмурт кыл дышетӥськом, соос номыр ӧй валало вал. Ну, кудъёсыз вообще удмурт кылзы семьязы одӥг но ӧвӧл. Песянайёсын нокинзы но ӧй вераськы. Та нуналэ соос уже ас сярысьтызы вераны быгато, кытын соос уло, кызьы соослэн нимзы, мазы соослэн вань. Вот сыӵе со ик емыш, малпасько. Соосты пӧяны уз луы ни, удмурт кылын кинэн ке вераськид ке, соос уже валало ни кыӵе ке кылъёсты. Вот тӥ озьы татын шуиды. Мемие кузьмаз мунё, туж чебер сьӧд йырсиё. Удмурт кыллы пиналъёсты дышетон борды Лилия рос-прос басьтӥськиз. Ӟуч пиналъёслы уго удмурт кылын тодон-валан сётонъя бичетъёс ӧжыт. Соин ачиз малпа кылбуръёс, мадёнъёс. Озьы пиналъёс капчигес дышо удмурт кыллы, урокъёс но тунсыко ортчо. Пыртӥсько, пӧртэм шудонъёс пыртӥсько, кырӟанъёс пыртӥсько, кырӟанъёсъя но дышетӥськом ми, пӧртэм видеоматериал. Ну и аслам мылкыды вань ке, пиналъёслы но мон быгатӥсько сое сётыны. Ну, мон тыршисько ӧтьылыны сыӵе пумиськонъёс, радъясько. Кылем арын дорамы ветлӥз Женя Бикузин, пиналъёс закладкаос суредаллязы, соин пужыосты эскеризы. Таяз арын ми пумиськылӥм ни Богданэн, Богдан Анфиногеновен, солэсь клипъёссэ учким, со кырӟан кырӟаз, но шуисько Богданлы, 25 адямилы тыныд фанатъёсыд тросгес луизы шуыса, но со бӧрсьы но алигес кык нунал талэсь азьло кадь. Ойдолэ, пе, Gangnam Style-эз удмурт кылын дышетом, соос мыным шуо. Ну, шуисько, мон малпасько на, кыӵе кырӟан быръём, ну, дышетом, шуисько, тӥледын. Ну, вот сыӵе соослэн кыӵе ке но интерессы золгес ӝутске на сыӵе пумиськонъёсын. Мон соин ӵош шудӥсько. Шумпотымон, пиналъёс дышетӥсьёслы удмурт кылын кивазё, ӟечбуръясько, тау каро, ӟеч кылъёс верало. Ваньмыз со удмурт кылын. Какие волосы? Сьӧд йырсиё. Какие чёрные волосы, да. Мынам атай-анаен удмуртъёс, соин мон дышетӥсько удмурт кыл. Ӧвӧл кышкано кылъёсты дышетэмлэсь, ӧвӧл шуоно, кыл со милем кулэ ӧвӧл, поверхностной тодон кылэз, дышетоно, развиваться кариськоно, чем тросгес пинал тодэ, тем умойгес. Ну и дышетэ удмурт кылмес, гажалэ сое. Нош мар будэ йырмы вылэ? Азьланяз Лилия ӟуч пиналъёслы удмурт кылэз дышетонъя бичет но поттыны малпа. Нырысь ик кылэз гажаны дышетоно, тунсыкъяськытоно. Собере ини пинал ачиз кыстӥськоз удмуртлык борды, кутскоз яратыны сое. Озьы ик ужа егит дышетӥсь Лилия Николаевна. Так, ну, почти дась, мон учкемъя, туж чебер кадь пӧрмиз. Мон котьку но чебер. Ӟечбуресь! Мынам нимы Марина Самсонова. Мон ужасько Удмурт национальный театрын актриса луыса. Туннэ ми асьмеос лэсьтомы грим. Снежный королевалэсь гримзэ. Азьланяз гримез капчигес куштыны мед луоз шуыса, ми нырысь зыраломы вазелинэн. Табере малпаськыны кутскиськом, кыӵе со Снежный королева. Со кезьыт кышномурт, кудӥз улэ лымы интыосын. Соин ик умойгес-мургес малпаськыса, ми быръёмы асьмелэн героинямылы туж кезьытэсь буёлъёс. Со луоз милям основной тональный, самый светлый тон и тӧдьы. Ми быгатӥськомы соин зыраны асьмелэсь ымнырмес. Зыраны кутскыны кулэ ныр бордысен. Сразу лэсьтӥськомы светотень, блики. Со ымнырлэн частьёсыз, кудӥз матынгес луо тыллы, созэ ми тӧдьы буёлэн кариськомы. Со милям луэ кымыс, ныр. Малы кулэ лэсьтыны тень? Ымныр векчигес нырысь ик мон адӟисько шуыса. Кутском синъёс борды. Урод-а адями, ӟеч-а адями, валаны луэ синкашъёсъя. Соин ик ми али Вероникалы туж утончённый, йылсоесь синкашъёс лэсьтыны турттомы. Со понна милемлы кулэ луоз театральный карандашъёс, сьӧд но курень буёло. Лэсьтӥськом ымдуръёсты. Самой ческыт ымдуръёсты та дунне вылын. Со понна милемлы озьы ик кулэ луоз ватный палочка, вазелин но грим. Нырысь зэраломы вазелинэн. Ну, таӵе героинялы можно пичиак боди-арт но ымныраз лэсьтыны. Со понна кутӥськом ми лыз карандаш но лымы узоръёсты суредаломы. Тани туннэ понна Вероника милям воштӥськиз. Ӵукна сайказ одӥг адямиен, нош луиз мукет адями. Гажано учкисьёсмы, сӥзиськом тӥледлы ас тусбуйдэс котькуд нунал вошъяны, чебер буяськыны, одно ик кулэ ӧвӧл Снежная королева луыны. Тӥ быгатӥськоды луыны принцессаос, кыӵе ке выжыкылысь героиняос. Куд-ог но соку быгатӥськоды луыны кышкемыт но кышкатӥсь адямиос. Но котьку нунал сюлмады кылелэ ӟеч адямиос. Ну всё, Вероника, учкы, ваньмыз дась. Мар та таӵе? Мар та, мар та? Вероника со. Мон русалка? Так-то тупасько, а? Но тон, Егор, зэмос художник. Табере мон тае борддорам ошо.